Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafizu 'alas shalawati was shalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Aqimis shalata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Sadaqallahul azim. Sininna ata malebbina Puang Allah Ta'ala engkae hadere. Alhamdulillah, maraja sukkurutta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna wettu mabbarakkaewe, engka tokki ri lalenna onrong mabbarakkae. Alhamdulillah, kita dipertemukan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam pengajian rutin kita di Masjid Al Ansor ini. Untuk itu, Bapak dan Ibu sekalian, mari kita mulai pertemuan kita pada subuh hari ini dengan membaca surah Al-Fatihah sebagai pembuka segala kebajikan dan kebaikan. Semoga kehadiran kita di dalam masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini, insya Allah, Allah membukakan kebaikan kepada kita semua. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Ayyuhal muslimun, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna mukaddimaku nangnge, ubacai siddi aya'na Puang Allah Ta'ala. Hafizu 'alas shalawati was shalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu, jagaiwi, peliharai salat-salat lima waktu. Tapi di situ ada ditekankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Was shalatil wusta," dan salat pertengahan. Apa itu salat pertengahan? Para mufassir menafsirkan bahwa salat pertengahan itu adalah salat asar. "Wa qumu lillahi qanitin," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirikanlah salat-salat itu dengan penuh keyakinan, dengan penuh tawadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus di dalam surah Al-Isra dibacakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda." Patettongi sempajangnge. Mappammula lesanna essoe lettu ri wennie. Wa qur'anal fajri, tapi engka seddi wettu nakhususkan Puang Allah Ta'ala waktu subuh, yakni wa qur'anal fajri, waktu subuh. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Sitongeng-tongenna ro sempajang subuh sangat disaksikan oleh para malaikat. Jadi Bapak dan sekalian, kita berada di masjid ini, engka gasi makkeda kosongi masigie. De na kosong masigie, ditomi tu mite makkeda kosong masigie. Tetapi di antara kita ini, itu ada malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Qur'anal fajr, inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Okko toni monro sini hadere dua wettu na khusus Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi ijagai ladde ro. Di samping lima waktu yang lain. Makkeda ko tafsirena Ibnu Katsir. Angkanna pura tamai no napano ayai Puang Allah Ta'ala narekko massempajang umma sellengnge dena nawedding mabbicara. Iyaro riolo sebelum ayat ini turun, bisa orang ngomong tuh. Pemanya massempajangi Nabitta engka sahabat tama. Mabbere sellengngi. Ibalik ko Nabitta. Tapi setelah ini ayat turun tidak boleh lagi. Sama halnya kalau kita tawaf. Tawaf itu adalah bentuk lain daripada sholat. Boleh kita bercakap-cakap, tapi hubungannya dengan tawaf itu. Kan kadang-kadang kita nih sudah putaran keberapa? De'na merigaga to makkutana ko seddeta, siaga ni putaran. Tapi aja takkutana makkeda mattellu ni ga manu'mu. Yang ada hubungannya dengan tawaf yang kita lakukan. Nah, untuk itu Bapak-bapak dan sekalian, luar biasa. Kalau kita memperhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata ada dua ayat, ada dua waktu yang diwanti-wanti, napatu-patuki Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi ijagairo. Aga saba'na? Moreka. Aga saba'na? Setiap pagi dan sore, malaikat pada jaga malam tadi itu akan melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kegiatan hambanya. Jadi nanti nih kalau kita sudah sholat subuh nih ya, itu malaikat naik melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai malaikatku, aga napigau atakku musalai?" Makkeda malaikae, "Puang, iko maserro missengngi. Iyaro atammu, khususnya jamaah Masjid Ansor, mengadakan pengajian untuk mengingat Engkau, ya Allah." Begitu pula nanti pada waktu sore setelah kita sholat asar, yang malaikat yang jaga siang tadi ini akan melapor kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa indahnya kalau kita, insya Allah, memperhatikan waktu ini. Bapak dan sekalian, hafizu alas salawat. Aga jaro telah sempajang. Apa itu salat? Ina perlu issengngi. Narekko to melo lisu lokko ri bettuangenna salat, artinya berdoa. Wasta'inu bis sabri was shalah. Ello tuluko ri Puang Allah Ta'ala disertai kesabaran dan doa. Jadi salat itu artinya doa. Makanya aga kandunganna sempajatta, nah, semuanya mengandung doa. Umpamanya, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Eh, Puang, iko mi sempo, iko to mi mello tulung. Ihdinas siratal mustaqim. Itu mengandung doa. Apalagi bacaan-bacaan ketika kita sujud, habis sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Semuanya mengandung doa. Bapak-bapak dan Ibu sekalian, Salat, narekko to melo lo akar katana salat, artinya wasalah. Wasalah artinya lettu. Kenroki lettu, naseng lettuki lo ri Puang Allah Ta'ala. Jaji nanigi-nigi tau tu massempajang, itu artinya lettu lo ri Puang Allah Ta'ala. Silah. Silah artinya menyambung. Apa yang disambung? Menyambung antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orang-orang yang selalu menyambung, tersambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka otomatis dia dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu tau engkae tu massempajang. Naperhatikan sempajanna. Na iyatona maka ladde'e. Nawanti-wantiki, napatu-patuki Puang Allah Ta'ala, jagai sempajammu. Napatu-patuki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagai sempajammu. Nasaba itu sempajangnge iyanatu matu pertama-tama iparessa atanna Puang Allah Ta'ala. Narekko makanjani sempajammu, makanja manenni tu. De naniparessa puasammu, de naniparessa sekke'mu, de naniparessa kahajimmu. Inilah keuntungan orang-orang yang menjaga sholatnya. Ini tengke hadere. Sholat dimulai dari takbiratul ihram. Diakhiri dengan salam. Aga sabana Bapak dan sekalian. Takbiratul ihram adalah berarti kita sudah masuk ke dalam suasana berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narekko engka tau bacai usolli umpamanya, nah, itu belum sholat, itu belum masuk. Itu baru pembukaan, baru muqaddimah. Itona tu sabana de napaja mappangewang tauwe. Inasa bacaingi solli bid'ai. Makkebuai bid'ah. Makkenai tau solli nasa de, aga bid'ahna imitu na koi tambai ibadah itu bid'ah. Na de pa to mattama sempajang wettiro, baru muqaddimah. Kecuali ko purani takbiratul ihram, itamba-tambaini koro duang raka subue ipanci tellui, ini tu bid'ah. Aja na pada Abu Nawas. Iruntui minung sandala ko masige. Letikeng hansip e. Lei bampa. Makkeda hansip e, "Maga, kendo ko pole?" Nasa pole kaji massempajangi. Massempajang aga? Massempajang subuh, sianrekang, nasa tellunrekang. Ai, lei gasa si. Tu pabbellengi. Nah, untuk itu Bapak-bapak sekalian, jadi meloki baca solli silakan, meloki de, de to marigaga. Sebab iya pa natama tella sempajang, narekko ibacani takbiratul ihram. Itu sebabna isunnakangi ro Allahnya itu panjang dikit. Jadi, tapi jangan terlalu panjang. Allahu Akbar. Maksudnya apa? Ketika kita mengucapkan Allah itu, di situlah kita niat dalam hati. Karena niat itu adalah pekerjaan hati, bukan pekerjaan lidah. Allahu Akbar, saya sengaja sholat subuh dua rakaat karena Allah. Jaji. Nah, ikkoni muro de nawedding itamba-tambai. Apa yang disunahkan oleh Nabi, apa yang diperintahkan oleh Nabi, apa dicontohkan oleh Nabi, itulah yang kita lakukan. Saudara-saudara sekalian, narimakkuanaro luar biasa. Makkedai pattasawufue, aga saba'na iro tassiddie tau hamba Allah mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi? Karena dia jarang takbir. Dia jarang takbir. Nah, nigi-nigi tau turu takabbere, apalagi dia selalu mengucapkan takbiratul ihram, artinya selalu melaksanakan sholat, itulah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ada hijab. Engka dinding pembatas antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu kita buka hijab itu sehingga tersingkap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga samanna, na de to siruntu Puang Allah Ta'ala, na de nerita Puang Allah Ta'ala. De mitto nerulle mita akkurina saba iyaro panca indrata tidak mampu melihatnya. Tapi bagaimana kita memahami maunya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka di sinilah hijab-hijab itu harus kita turunkan, kita buka itu. Apa pembukanya? Nakkeda takbir. Ketika azan diucapkan empat kali tambah dua kali, berarti enam kali. Itu dapat menyingkap, nawukka iyaro hijab lao ri Puang Allah Ta'ala. Pallawata pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebabna narekko bangngi tauwe, aja taccurita. Itu pa namallenra seddi narekko bangngi tauwe, maccurita toi. Iya. Ijawabi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ijawabi di maringkalinge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Enam kali waktu sholat, waktu azan. Inilah yang dapat meruntuhkan hijab-hijab sehingga kita bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hati, dengan batin. Nah, untuk itu, narekko to massempajang ibacani takbiratul ihram, engka tu tellu ri lalenna sempajangnge, engka tellu titik. Musti kita insya Allah konsentrasi penuh di situ. Pertama, takbiratul ihram. Aja gaga ingerrang laingnge. Narekko takbiratul ihram, aja tengngerang baineta ko bolata. Aja tengngerangi jabatatta, aja tengngerangi otota. Konsentrasi, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jaji narekko tengngerangi beneta, "Oh, cantik je beneku," makkeda kitu, wah, itu tu jadi. Tapi ketika kita mengatakan Allahu Akbar, Allah Maha Besar, konsentrasi kita penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu najittu tu melo massempajang. Iyaro ibellisi, profesor mitu, profesional menggoda manusia. Kadang-kadang kita begitu takbiratul ihram muncul semua ide. Upuraka matu massempajang, meloka melli nasi kuning. Pura makkoro bawai lo bolaku, tellu kasi bawa ku bolae, melli tokka tellu. Itu konsep. Padahal semestinya nggak terjadi seperti itu. Tapi bagaimana kita memfokuskan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ketika kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, usahakan, apa namanya, konsentrasi pada waktu ini. Eh, Puang, iko mi usompa, iko tomi ulo tulung. Aja na gaga tengngerang. Kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, narekko ibaca tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyaro contoe pole Nabitta, narekko ibacani asyhadu an la ilaha illallah, ipajjello'ni, menandakan bahwa Allah itu Esa. Katau-tau narekko nabaca asyhadu an la ilaha illallah, naputara-putara limanna mappakkue. De'pa nengka uruntu'i dalilnya ro. Makkeda pekko carana nengka iyaro tellae putara-putara limae. Ternyata memang itu tarekat, bukan dari Nabi. Naseng nagambarki lapa Allah. Padahal menurut Imam Syafi'i, gerakan di luar salat dimasukkan ke dalam salat, akkatellumi sitottonong iyaro gerakangnge, de'na nessa sempajangnge, rusak sempajangnge menurut Syafi'i. Jadi umpamanya narekko matekki, ya, matekki, aja nakkatellu le pakkue. Nah, akkaduana apa akkaciceng. Aja tapakkui. Apalagi kadang-kadang ya wamparang anak e ko pesantren narekko matei, oh, nrakkang maneng. Nakakkani munri burina langsung menakku pikkuni caramu itu mbok massempajang ko makki. Kalau Syafi'i tidak boleh. Bapak dan sekalian, apalagi narekko koki Mekah itu, engka maneng tu gerakangnge. Nah, di sinilah narekko bandingkangi dengan negara-negara lain, bapak-bapak dan sekalian, narekko melo rita jamaah Indonesia, jamaah Indonesia yang paling rapi. Nasaba magi? Nasaba iyaro mazhab yang paling banyak dianut oleh jamaah dari Indonesia adalah mazhab Syafi'i. Teratur. Narimakkuannanaro sengnge hadere. Ketika kita asyhadu an la ilaha illallah yang sunnah dari Nabi itu adalah menunjukkan bahwa Allah Esa. Aja na tagoyang-goyangi makkue. Biasa-biasa aja sih. Itu sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, untuk itu Allahu Akbar. Apa sih Allahu Akbar? Allahu Akbar itu adalah pertama membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja ti sebayangkai makkeda maga jiro rajanna Puang Allah Ta'ala. De tulle bayangkangi apa di dalam otak kita tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti salah. Allah itu meliputi, artinya meliputi segala makhluk itu ada dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk manusia, tujuh langit, tujuh petaka bumi, alam-alam lainnya mulai alam nasut, alam jabarut, alam malakut, alam lahut, semuanya di situ digenggam, diliputi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpamanya, Bapak dan sekalian, bumi kita ini meliputi, ada samudra, ada laut, ada hutan, ada gunung. Nah, itu banyak diliputi oleh bumi. Kemudian kalau kita lebih luas lagi, ternyata apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi dan selainnya itu, seluruh alam, seluruh jagat, itu semuanya digenggam, diliputi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah arti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk arasy-Nya Puang Allah Ta'ala. Allah menggenggam semuanya itu. Jadi ketika kita mengucapkan Allahu Akbar takbiratul ihram, maka yakinlah bahwa Allah Maha Meliputi, Allah Maha Besar. Yang kedua, takbiratul sebagai bentuk tasbih, mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab, saudara sekalian, bukan Allah disucikan, tapi kita ini sebagai hambanya harus kita suci daripada pikiran-pikiran kita yang salah tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam itu tidak boleh menggambarkan Allah. De napada agama laingnge. Itu agama laingnge, iro puanna nagattungi ko renringnge. Malampe ula'na puanna naseng. Terus kurus. Allah tidak boleh digambarkan seperti itu, sebab apa yang ada dalam pikiran kita itu pasti salah. Nggak mungkin pencipta dipahami oleh yang dicipta. Ini podium, ini tukang kayu yang bikinnya. Ini seladda makkeda ero podium iro, aju akkue, aju jati. Siaga lem napake, siaga paku napake. Nisseng ladde tukang kayue. Tapi ini namanya podium, seumur-umur dia tidak pernah mengenal dia, siapa yang menciptakan dia. Maga bentukna ro tau makkebuaengngi. Tidak nyambung dia. Begitu pula kita sebagai yang dicipta makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak pernah kita memahami makkeda maga jero limanna Puang Allah Ta'ala. Jangan digambarkan seperti itu. Jangan digambarkan bahwa Allah punya kepala. Tidak boleh. Sedangkan Nabi tidak boleh kita gambarkan. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka agama nagambarkan puanna maloppo wettanna, mabiccu ulunna. Ada seperti itu. Makanya kalau kita ditanya, "Bagaimana Tuhanmu?" Allah Maha Tahu kita. Kita nggak tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, takbiratul ihram yang kedua itu adalah tasbih, mensucikan diri kita terhadap pemikiran-pemikiran yang tidak benar terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, makkeda kanangnge, menurut ulama kita, ada tujuh hijab yang sangat tebal itu sehingga kita tidak bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Pertama, ada namanya hijab, hijab zulmani. Kegelapan. Kegelapan ini tercipta karena apa? Karena tubuh kita ini. Manakala kita berdosa, maka timbullah satu hijab. Terhalanglah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya zulmani, umpamanya kita membunuh seseorang. Itu penghalang. Sampai dosa sekecil-kecilnya. Mabbelleki, maki, itu semua adalah penghalang untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang-orang yang insya Allah jujur itu tidak suka mabbelle, itu jangankan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesama manusia juga percaya dia. Karena jujur. Coba kare narekko dena jujur tassiddi tau, degaga percayai. Buttina makkekkue, engka seddi mantan pemimpin. Degaga kejujuranna, sampai makkekkue degaga to percaya. Jadi, sining hadir, narekko meloki lettu ri Puang Allah Ta'ala, maka kejujuran harus kita tanamkan di dalam diri kita, anak-anak kita. Akhlakul karimah harus kita tanamkan di dalam masyarakat kita ini. Nah, itu na makkekkue, iyaro gurunna nanae, tenniana gurunna ningkalinga, HP mani naita. Inilah rusaknya kita, anak-anak kita sekarang ini. Akhlak makin jauh dari sifat-sifat Al-Quran yang digambarkan oleh Al-Quran. Nah, untuk itu, Bapak-bapak sekalian, itulah sebabnya kenapa kita diharuskan bertakbir beberapa kali untuk meruntuhkan hijab-hijab itu. Yang kedua ada namanya nurani. Nah, dosa-dosa ini adalah dilakukan oleh roh kita. Umpamanya istikbar. Istikbar itu adalah kesombongan. Ini dilakukan oleh iblis. Iblis itu sebelumnya itu adalah ahli ibadah bertahun-tahun. Iblis ini ahli ibadah, tapi karena kesombongannya, maka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, mengapa aku harus hormat kepada Adam? Adam itu diciptakan dari tanah. Aku ini diciptakan dari api. Tidak mungkin api tunduk kepada tanah. Kira-kira begitulah iblis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku ini diciptakan dari api, Adam itu diciptakan dari tanah. Timbul kesombongan. Jadi narekko engka tau makkeda, "Iya anakna Kak Yanu darah biru, maaf-maaf. Iya anakna kaan yanu penguasa, maaf-maaf. Bukan itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Sitongeng-tongenna orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang-orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka tau erita mero, napahang ladde'i tellai agama, matinulu pegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala. Hati-hatiki, jangan-jangan itu wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tahinai. Aja tahinai. Aja titai pakeanna makkeda sobe-sobe pakeanna, aja. Tapi itai bagaimana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita istikbar, membesarkan diri kita, takabur. Adam alaihissalam, ya, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cedde paddosana Nabi Adam. Ciddimi. Akhirnya diusir dari surga. Padahal ciddimi ro dosana. Idi meloki tama suruga. Depa tu tama suruga, meloki tama suruga. Ega paga dosata. Apalagi pabbicarae, egana dosana. Tuh. Iblis itu mengaku dirinya paling tinggi, paling banyak ibadahnya. Makanya tidak ada ampun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, ini dosa rohani yang dapat menghijab kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dosa para malaikat. Malaikat ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada mereka, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh malaikat, aku mau menciptakan satu makhluk yang namanya manusia. Oleh malaikat protes, "Ya Allah, magi nengka siko meloko menciptakan siddi makhluk yang iya tu matu de napaja mallagai ko lino? Sedangkan kami ni," ini, di sinilah, di sinilah oleh malaikat itu timbul rasa paling banyak ibadahnya. Dan di sinilah Bapak Ibu sekalian, para ulama, maaf-maaf ini, di sinilah mereka terjebak. Kadang-kadang dia menganggap diri yang paling banyak ibadahnya, orang lain tidak ada ibadahnya. Perlu kita hati-hati. Banyak yang terjebak di sini. Mappai tu matu ciceng moto massempajang tengnga benni, massempajang tahajud, de napaja napau. Oe menna, iya menna nang wenni terri-terri ka. Mau terri, oe kapello doang ka. Mutu kaji nasa massempajang wenni-wenni. Nah. Padahal iyaro tau nacuritangngero tau passempajang wenni ladde, tapi de nengka napau-paui tauwe. Di sinilah banyak jebakan-jebakan seperti ini. Untuk itu, bapak-bapak dan sekalian, hati-hati. Hati-hati. Makkedai ri lalenna siddi hadis, maladde mario Puang Allah Ta'ala narekko engka siddi na atanna pendurhaka, kemudian dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, we riona Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka ahli ibadah, kemudian dia menyombongkan dirinya bahwa dia ahli ibadah, maka kiai. Macam itu Puang Allah Ta'ala. Sehingga engka siddi abid, ahli ibadah riolo ketika Bani Israel. Sejak dia lahir, kemudian balig, dia hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Bapak dan sekalian, eleni kapang. Itu pun cappu wettunna. Cedde bani. Iyaro ahli ibadah de namelo terganggu. Akhirnya dia datang ke hutan. Melo kaji tu betul-betul beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya naperintah Puang Allah Ta'ala malaikatnya, "Wahai malaikatku, coba bikin munculkan mata air di sini. Kemudian di samping atau di sekeliling mata air itu tumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang dapat dimakan. Ini untuk hambaku ahli ibadah. Akhirnya, iro ahli ibadah ini lotongni ko hutangnge, ko kolae. De gaga napigau saliwenna massempajang, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dia pole sakratul maut, nah, mateni. Aga napodangi malaikae, "Eh malaika, e kuncinna kamaraku ke suruga." Teppa engka suara engkalinga malaikae, "Eh malaika, pertama ko neraka itu." Eh, Puang, ahli ibadah, betul ahli ibadah, tapi dia beribadah hanya untuk dirinya. Dia menganggap bahwa orang lain itu tidak beribadah. Tanai gare, niga malengi doccili. Doccili. Bu, engka doccilitta. Tekkarawe gare. Tanai ko malaikae. Niga malekko doccili? Naseng Puang Allah Ta'ala. Podangi malaikatku makkeda, "Iya tu doccilimu siwalie, masi narekko itimbangi siba ibadahmu lebih, masih lebih berat doccilimu itu siwalie daripada ibadahmu." Tuh. Jadi kita ini ibadah tidak ada apa-apanya, Bapak-bapak sekalian. Tapi yang kita tuntut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Eh Puang, iko mi je wakkatte beribadah. Nennia rillo riko de gaga saliwenna. Riomu mi Puang, rahmatmu mi Puang. Apa idi beribadah to melo tama suruga. Aja ni tala suruga, Bu. Surga itu makhluk Allah. Tapi kita mau ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, eh, Puang. Degaga je wakkattai saliwenna iko. Massempajang Puang karena iko mi. Detto gaga wellau saliwenna riomu mi Puang. Narekko engkani makkue, insya Allah. Aja ni tabbicara ara. Abbicara obi mungkin lalenna atitta, eh, Puang, iko mi wasenna wakkattai. Rio tu mi millau. Aja na jaji ni tu. Allah Maha Tahu. Narimakkuanna singgari, loni me, insya Allah. Takbiratul ihram itu dapat, insya Allah, membuka segala hijab yang ada antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril ketika mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, ketika beliau berdua berada di langit pertama, itu pintu langit tidak mau terbuka. Tapi Jibril membaca, "Allahu Akbar," baru malaikat penjaga langit dibukalah itu langit pertama. Begitu pula ketika dia berada di langit kedua. Tidak bisa terbuka itu langit. Tapi Jibril membaca, "Allahu Akbar," maka terbukalah pintu langit. Nah, inilah yang kita peringati tahun ini, apa namanya, bulan-bulan Rajab ini. Maka perbanyaklah takbir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan anggap enteng itu yang namanya azan. Narekko mengkalingki azan, jawablah itu. Jawab. Insya Allah, narekko engkani mappakkue, selamat tu itu pada toha, ya passalama'na pabbangnge. Subhanallah. Eganna laleng nalengngi Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi iyaro hijab-hijab yang dapat menutupi antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak amalan-amalan yang kita lakukan. Di antaranya perbanyak zikir-zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak sholat-sholat sunnah, perbanyak sholat-sholat yang disunahkan oleh Nabi, maka insya Allah di situ banyak kita membaca takbiratul ihram. Ketika kita membaca takbiratul ihram, hijab pertama berupa dosa-dosa tadi itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah terbukalah hijab. Terus kita terus untuk bertakbiratul ihram, maka insya Allah kita pun lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulannya, nanigi-nigi tau terpaddeppe alena Puang Allah Ta'ala dengan takbiratul ihram, maka dia pun dekat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Allah pun dekat dengan dia. Bayangkan narekko de nengka natakbir tauwe. De nengka nassempajang tauwe, maga kira-kira belana pole Puang Allah Ta'ala. Kita-kita ini alhamdulillah jamaahnya Masjid Ansor luar biasa. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuruti segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu artinya makin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga pele melo tama suruga ko tennia to mateppe'e. Niga pele melo naddampengeng Puang Allah Ta'ala kecuali to mateppe'e. Narimakkuannaro, jangan pernah putus asa. La taqnatu mir rahmatillah. Ajaki nengka pettu rennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Tatunru-tunrui sempajatta, tapegai takbirta, insya Allah makin banyak takbir, insya Allah makin licin, makin bersih di hadapan kita. Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memperlihatkan dirinya ketika kita nanti berada di yaumil akhir. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.